kakabsat ag hunting tayon. Ag sapol tayo ti mabrawon. Dalusan na iti pagnanmi. So na rimmer o makita mo. Dalusan na. Nawan anos mo agdalos ang ka makapanjay. Kaparian. Enno katigyan. Ako na da. So nag-rimmer ti pagnanmi na kabulbuluan. Ayan. Tag hunter papanam aming kabakiran na. So dito kakabsat ko na batala nga waig dito pagpagnan men. Dalan tiagwang dito. Kakabsat nasarakan mi ti kaparian. Makita yo mo. So agala tayo ti pariakar doon. Malibre tayo maninti pangaldaw. Iram-raman tayo di pang malimong. Diba? Pasti lang tibiyag. Kung ako. No, may kay tibakir. Sigurado at damit mo. Nagmamayat dan sila. Alag kalungkong. Yung kabsat. Ni kumpare na tinugyan na muti kwan. Agparian. Pakita man ta rupam kumpare yan. May best friend, may kumpare, kabanbanwagan na. So adto kami gayam tipang tiwaig kakabsat. Waig data abot ni. Dito lang ganti yan na ti parparya. Naanos ka ngagpababa. Talaga maalam dagiti nga parya. Buwa ko lang siya. May. Buwa, kalain ta.